Olay tun truma chuan San people Africa Commonwealth chim lama om ho Chanchin tlema zong kan soi ho don ani comedy film lar taka ji atia kan nui pui vak vak thin kha kan la shaviau hlom ngei na rin om khang ho Hnam Chanchin kha tlema zong yan chui zau don tiang sen nam hi Bushmen ti le basarua tin an soi bok thina heng nam ho hi an tlem tial renga Africa Commonwealth chim lama om mania chungan talvel na area chuan Botswana, Namibia, Angola, Zambia, Zimbabwe le South Africa ramte a huamani Bushmen tie kan soi nam zinga hian chipeng om vele nual maya ma se amalte tea chip san chuang lovin Bushmen kan ti tavek mai ni san nam hoi Southern Africa lua tu masaber nia alobera kumsing ni vel han lawm to ni san ti hi Southern Africa na sapel le e inzonga vakvel mi ti nani san group sang hi anom nual maya ma se anzawaya ko nan Bushmen san basawana te hi man ani mai thin Bushmen ti hi dat stronga Bushmen ti atanga lak chona nia om zia chu sumdong bandit emo outlaw emo ti nani anram le om na mun oppe tumtu colony sanen rei tak chung anin be lai vel khan san nam ho hi Bushmen ti in an soitani khovel ramdang lo ma satu te ang thovin san ho hi an re thei em ya an nam nun an hiama namdang te laka thliar han le musit an lo em mai ni ale lama chuan media le anthropology sowin san nam ram wachal dan le ram sa Chanchin an hriat ziate cultural tradition ho sak ziate le an lo mang mai lo dan te chu an ngai ven hle thungani san nam sang te hian trong dan zia big an nei fura chu zemak tak chu clicks an tia an tong renga aritel zela zika ta chuan heng symbol makna emote hian chinchia ani ta mai thina ni group claim te khosan ni wangin group khata mi somni panga vel anom thina ni engemaw hun bika chung group sang te chuan in to khom hun an huai hot thina chunia chuan thuthar te in shil vein gift te an in hlan tona thilpoimo sang an hmang ho ta thina ni san nam te hi Arleston a chun laya mishing te thla kal zel an nia tlangram lama te an pem ve fo boka pukle mun khokruka in han sa an cheng ve mai thina ni ran an vul lawa huan an siam ngai boklo ma se ran nung le ram salamai ro an hriat na zau em thunga nim tam tak chu ein damdoi ten mangna sa thin leya athen pe chon ral thoma ten mangbok nu chui le sapel lama na chuan du thu sa man ni Christian era lawin her tir khan ran an vul ve tana beram le kel ani ber South Africa nodan le western lama pemin chim lama an on shet tani heng ho hi khoi emo toten hot tin an kawa san nam at ang hle ni chuti rolin saklama po bantu tong mangtu anom ve bok chimlam panin ran te po hruain an kala thlai china chang te chu hre chowin khuwa an din ran tani atopa chuan poten tot stenen anin thla pol ve ta a bungruat thlengin anin sum don ton ta thina ni poit settler ho po 17th century lai hol vela an valut ve a ti chon group thum manom ta hunter gatherers san pastoralist khoi le farmers bantu ten ni atira san nam le nguni bantu nam si peng te chu in ngai takin an khosatlanga anin nei pol nuk boka nguni nam chuan san trong clicks retail kha an tonga an lo la lut ve ta ni una lo in her zela in rem lo na lo chuka san chuan bantu ho an epta ma se European ho lo lutin san ho han run ta chiam maya tam tak thatin a trejo sala an man ta ni colonialist san ram op tu te chuan san ho chu an huai chia ta hlea mi hang le mi ngau ho hian san nam an rapet em ani ber ani ho chuan ran tam tak vulin an ran rual chuan san nam ho chu mu na nar an eizawa an ti chata vek zelani an mu rem chang piang deuh tho hi chawatan an hmang mai thina chungte chu thlai le sa te ni antelope zebra wild hare lion giraffe fish insect hyena
ar tui le khoi zu ten ei mai thina sa chu mai an hem an roa an ei mai thina ni savun te hi pona mangin an sin mai thina saru te hi an tikea achunga thing om han ei thin ma se tui a har sa hlea thlai zung te hi an ziata an sora a tui tlem te chu an ina chu chon an dang ro le char tak chu an hnon zo ve thei tlat thung ani no te ming an phu reng rengin an pu te ming choi mo an chung te tu emo ber ming choin an phu atlang pui thina khotlang mo phur na hran pa hom ve lova mani in chom le hun ol nuam taka man ani ber mai ome an hun tam zo khi ti ti nan fiam thu nan music le lam nan te po an mang ber thina ni an mai che te hi society ya an poi mo hlea zan ka em boka chung ko alu beran nia tuikhur le ran cho zon na mun vela athunai tu beran e thin pe cheten e an zonga sapel na po an tel ve chok san nam no na poi mo tak pakha chu tui hi ni khokheng anasa thin leya chu chuan thlatam awa an tui na te chenin alo kang chat fin chuti huna man tur sip wel han neya chutianga tui la thei tur chuan hun hnong la ya an hai khuara ta chuan nim thingtang korong chi an rol thina hot street tui da khona an mang ve thin ti chuan nim thingtang korong han rol lu chu amor lor chuak lam tangin an fop ta store danga zomin hot street tui heng azuan tui chu an lon lu tir ta ni san nam hi egalitarian society an ti ang hi hania in thla chonga lal zel chin nia maselal thu nei na hian top chin anei thung thala hian khuwa akheng le thina tuia kanga mun reng hi aro em hi ani ber mai thina thai tam tak kan thirema a then an la chor no lawa nat stela an eizo hun lai ani boxi ni heti hun lai hian sa chu an zo pui le poimo tak ani ta thina mai cheten thei le thlai dang han zong kwal ve thina ni insect hi an eina sa thin le boka insect chi sang song pari ta tanga za pali vel han ei thina chunga te chuan khaw se phung pangang pheng phelep lumpi te tel ngeng he ipa ten san pela an thang bo wanga thalle fei mangin sa han pel de ubera thalmora tu ran ta ta chu chuan an sa pel han ka pa an hlot ling thin le ni heta tu ran man hi se phung chi khat dam fidia chi middle larvai na ti chua tur chu an mang mai thin ani san nam mi BCE singli sangli tang dei to lo om khan nia a huwa om man ni angin anin lungrual hlea sa te po pel hovin ramchin han neya ram an thret le bokani san ho hi sapel lama chuan turu tak me neya thangkam ve tak thin ma se sapel nan thal lan mang na sa berani thala sa anan ka zothian ram sa te chu an thi nga lova thalfang mora tu ran ta khan zoi muangin ati hlum ta jok thin ani sape nau de ho antelope chu dui karemo sin bok te mon ka hian dalkar ni khat nuwa an thi thina salian deuh chin jira fangte chu ni thum nuwa te an thi chau thina ni san ho chuan se phung chi khat taksa tanga an lak tur an mang thina chu baka hnim tur euphorbia tur te le rule tur te po an mang to thina ni pangang chi khat engsen reddish yellow in color chu turatan an mang boka heng tur te hi an chu masawak phot thina ni an tur ma te achaklom ema wangin an mani po hian an hlawa an phim khur hle thin an tur man te neurotoxic ania heng tur hian ramsa awa fu khan an tak sapum ma ti chelova a fu na lai chon lepla a bak zong chu 8 lak ani tani tlak hol siamin thang atan an mang bok thina a thukin azau thalea kurmonga chuan thilzum man da boka chol mang ten an khu le veka ramsa te chu la holin azuma chuan anzukin dot hlum ta thina ni san ho nu chui thiam je hi soifak tham te mewania a hi ramwazal tak an ni zia lan na po ani ome an sapel na an samman le tha te chu an group member ten hanin sema a then chu an ei ho mai thina ni amai ro chu mai cheten thayan lak te chu anin sem lova mani chung ko ta bi ka in dai lo changin mai che te chun sapel han zui ve thin tho bokani san rin dana chuan pathian thil ti thei tak pakhat tauma pathian te nau te te po omin an ring bok an thla tu thita te an be thin boka
san nam thin khat chuan pathian thil siam ti dang lama leile te hin du lawa san group thin khat chuan thla hi an za hlea southern sun pathian poimo ber chu ekjen electric serdi ti ani engkim asiam nin an ngaya thon thutam taka soilan ani ekjen ti chu mentis ti na nia san hian ui form an petare ani amer su kakjen hi ui form ti soinan an hmang ve bik lo thung kakjen chu sajupui ru le mu puya te chang thei ni an ngaya adu duwa chang thei nan ngaya ran nung anga om lo vek le kakjen su san mi pangai angin alo piang mai thin ni in an ring ani sakisikat ilen chu an spiritual animal ania an pui thuna ser le sang ritual palila ya alang pakhatna boys first skill ritual an ina pakhat chu ilen nu chui dan le thala voi khat ka athi thei dan tur mi pano pang shil na ania an tilopa ka hlum thei hun chu mi pano pang puitlin hun ania abikin ilen ka hlum an du big panina girls puberty mai chathi nei tir hun hi an ser hlea athi nei masak bera buk than siam sakin an da ranga tichon ilen nu le pa in chai dan zirin ilen bulden sin an lam ta thina mi pain ilen palem alo chang thina alu achon ki ha wa thin bok heri chulen nulat lei rol chu ati moi hle dona ril tram tui hal na laka ati fili manga anun chu aral muang don nin an ngai ni pathumna mariach in nei na lama po mi pa chuan anu pui chung te chu ilen lunga tanga hriak sor chua pe a anu chu hriak chuan nula chu an noiani transdance a ilen hi ramsa zonga thaber le chakber angai ani san namian ilen hi kekjana ramsa du ber nin an ngai san ho hian oral tradition an nei tam leya an thon thu tam taka chuan pathianin athu soi ngai thatu te chu moral san behavior a zirtir chanchin te ni hlom san group nun phunga thilpoi mo tak pakhat chu ritual dance ania hi an group nam ti dam tu nin an ngaya medicine healing dance le rain dance an nei lai hi chuan apuya pangin an lam vek thin henglam hun lai hian mei chia ten mei pui thu thual pa zain kut an lo beng dial thin mi paten mei chia ta chu sanavir zong in an lam hol ma sa mei chen an lam hol vele mup mup thin an lam na satial tiala zelanga omin damlo tharau hautan tharau thil ti thei nena an dil ta thin ani an dam doi lam thiam saman chu ritual dance lain zelang omin pathian te naw ho ha be popa ani chu damlo na thlen tu ni in an ngai birth death gender rain le weather te hi supernatural lam nena in kung kai tlatin an ring bok mi thi te hian minung te a ngong anei tlatin an ring bok ani thon thulama po san namte chanchin le zin kong an phu ana sa hlea james mitchran the convenant changa zakwa somriat ti azia chu south africa ram chanchin ania he thon thu section masabera san nam chanchin hatel boka bc singkha sang thum vela san nam chanchin soina ni wilbur smith and novel the burning sword tia san nam chanchina o wa and h se soilanga smith chon san nam history le rinna te chu chipchia takin aziak telani kumsang ni pasari khan author david gilman chuan the devil's breed ti hatlang zara hele khabua hian san nam chanchin atam leya englo po hi thon tu dang ate chuan san nam chanchin alang na sa em pokani film lama po san nam hi an lar leya khovel mi hriat an lo ni ta hiala chung film ate chuan jiatia lar takha kan hriat pur garing chung film rang te chu the god must be crazy sanga jago somriat e thon tu kal dan a chuan san nam hoin thona tanga coca cola bottle an pai thak chu an lo chara pathian ron pai thak nin an ngaya an hmang tangkai hle boka kalahari thalera in ngei tlang thin tak san nam ho zinga chuan bottle awangin in rem lo na a chuak ta an puipa berji chu bottle pai turin kalahari pi lam mun hriat lo khovel top na lai nia an ngaya havakala pathian pekir nia in ngain bottle chu apai thlatani the god must be crazy too sanga jago somriat pakua heflima hian jiati kha jizo tin an thlaka jizo fapa te patni in kalahari dizata sai ngau rutu te han toka
rutu te trak nung laman lona an chuk le mai trak chu atlan le ta sia an chuk thei talova chutia takina fate a phur bo ta dei chu chi cho chuan mun hlataka azong ta chutia zonna lama chuan western mi te vatok vel hani kha the goat must be funny in China. Crazy safari, the goats must be crazy 3 sanga zakwa sumko pakhat efli ma hian Chinese vampire zuang tau tau chi kha alang tel veta a zia te chuan vampire chu an chara atira an thunun thiam lo na a an huwa an thiam ta a an mangtang kai ta hle ni chu vampire chu Chinese mi thi ruang doya von that ania athla te chuan an zonga zong ngai turin doi thiam tak an tira an va mu chuak ta reng ani Crazy Hong Kong, the goats must be crazy 4 sanga zakwa sumko pathum the goats must be funny in China, the goats must be crazy 5 sanga zakwa sumko pali Joel of the goats sanga zakwa somriat pakua